Нам улууһугар быйыл маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирэр оҕолор төрөппүттэриттэн сайабылыанньалары тутуу саҕаланна. Бүгүҥҥү туругунан 442 оҕо бэлэмнэнии группатыгар сылдьар. Сиһилии улуустааҕы корреспондеммыт Ньургуйаана Романова бэлэмнээбит матырыйаалыгар көрүн. Быйылгы үөрэх дьылыгар Нам улууһугар 3733 оҕо үөрэнэр. Ол иһигэр 15 нууччалыы, 15 сахалыы үөрэтэр алын кылаастарга 752 оҕо үөрэх-билии умсулҕаннаах эйгэтигэр сылдьаллар. Бу күннэргэ маҥнайгы кылааска киирэр оҕо сайабылыанньатын тутуу үлэтин тиһигэ саҕаланна. Маҥнайгы кылааска заявление тутуу уже саҕаланна. Бүгүҥҥү туругунан буоллаҕына, Нам маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолата биэһин сайабылыанньаны ылыахтаах, иккис нүөмэрдээх оскуола биэһин сайабылыанньаны ылыахтаах, начальнай оскуола хэттуон оҕону ыларга бэлэм уонна оскуола саадка 25 оҕо киириэхтээх. Онон туран 195 миэстэ маҥнайгы кылааска оҕолору ыларга бэлэм. Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылхан аатынан Нам начальнай оскуолатыгар билии аартыгар үктэнэр кырачаан оҕолору сахалыы, нууччалыы кылааска ылыахтара. Докумуоннары тутуу от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри салҕаныаҕа. Былырын биһи былаан быһыытынан түөрт первый кылааһы арыйбыппыт, ол иһин тоҕуһун биир первоклассниктаахпыт быйыл. Онтон бу кэлэр үөрэх дьылыгар биһиги үс кылааһы арыйаары олоробут. Ол иһин биһиги 70 оҕону былааннаан олоробут ыларга. Заявление биэрбит оҕолорго биһиги муус устар 24 күнүгэр күнүттэн саҕалааммыт воскресный школаны арыйабыт. Онно төрөппүттэргэ тахсыахпыт, оҕолору барыларын ыҥырыахпыт уонна оскуолабытыгар бэлэмниир 4 күннээх мероприятие тэрийиэхпит. Былырыҥҥы сылга тэҥнээтэххэ, маҥнайгы кылааска киирэр оҕо ахсаана улаатар. Көрдөрүү атын улуустартан кэлии оҕо ахсаанынан эбиллиэн сөп. Ньургуйаана Романова, Василий Ильин, Саха телевидениетэ, Нам улууһа.